Bonswar, i en plezir pour prezant sa bilten nouvel pour sa Sanmdi le 2 Avril. Nou vwar bann gran tit pour konmanse. Ozordi, en group manm linyon United Workers ansanm avek manm parti United Seychelles ti vin proteste devan biro SBC. Sa bann dimoun i dir ki zot pe montre zot sipor anver zot bann manm ki pa kapab fer zot travay. Minis responsab pour Lagrikiltir, Flavien Joubert, in zwenn avek reprezantan bann lasosyasyon fermye pour diskit sibvansyon ki gouvernman i peye pour elevaz zannimo. En gran kantite salte i ganny retire dan Corgate Estate pandan en lazournen netwayaz, kot en santenn dimoun ti'n ganny mobilize en pti pe partou dan bann lezot distrik. Nou vwar nouvel an detay aprezan. En group manm linyon United Workers, osi byen ki manm parti United Seychelles, ti vin isi devan biro SBC Hermitage bomaten pour fer en protestasyon. Dirizan United Seychelles, Dokter Patrick Herminie, ek dirizan lopozisyon dan Lasanble, Sebastien Pillay, ti osi la. Sa senkantenn dimoun ki ti la ti pe anmenn plizyer plakar avek diferan slogan lo la, ki ti pe dir ki zot oule en SBC ki lib e aret manipil SBC. Prezidan linyon United Workers Seychelles, Laurent Moumou, i dir ki zot in fer sa protestasyon akoz serten dimoun in apros zot pour demann zot sipor, akoz zot pa kapab fer zot travay koman i fodre. Nou konn tre byen pour dir en kantite amendment in ganny fer avek SBC pour zisteman donn sa platform, fer SBC vin pli, sa ki nou apel, pli toleran anver tou bann dimoun dan Sesel e pour zot pa aside avek okenn parti politik, vin pli endepandan. Me nou remarke pour dir malerezman, menm si SBC i anvi fer li, nou remarke pour dir zot pe ganny anpese. So, nou fer sa lamars ozordi pour anvoy en mesaz e pour nou siport nou bann manm pour dir avek gouvernman, avek tou bann dimoun, espesyalman SBC, pour les sa bann dimoun egzers zot metye, egzers zot drwa, pa donn zot zot drwa konstitisyonnel, ki drwa a lekspresyon e drwa a freedom of speech, e pour zot egzers zot travay libreman. Eski ou pe dir ki i annan en group zournalis ou endividi ki'n eksprimen ki zot pe ganny anpese travay ouswa pratik zot louvraz konm fodre? Nou pe swiv tre byen lapres, medya, e lately nou'n war personnelman dan bann press conference, ki annan serten zournalis in eksprim e in demann kestyon avek gouvernman, ki dir konmkwa i annan en lalis kot serten zournalis pa ganny envite, e i domaz ki zot pa ankor apros okenn linyon pour eksprim zot drwa, nou pa konnen pour ki rezon, si lafreyer, si kwa. E anmenmtan, nou war pour dir zot pe ganny entimide. Letan zot dir monopoliz SBC, manipil SBC, lekel ki manipil SBC, lekel ki monopoliz SBC? Zisteman, nou ti a kontan konnen si zot kapab apros nou. Si bann zournalis, zot sorti dan sa lafreyer, i annan en deba pour dir, be vwala sa ki pe arive, i annan serten keksoz ki malerezman nou pa kapab fer, nou pa kapab extend, nou pa kapab fer nou louvraz, apros nou. Akoz sa keksoz ou war li, i obvious. Pa bezwen dimoun apros ou pour nou dir lekel, lekel, pour nou pwent ledwa. Me i obvious ki ozordi SBC i nepli annan sa ki nou kapab dir liberte. I pa endepandan, i pa kapab fer son louvraz parey i merite. E pour nou kapab ganny sa ki nou kapab dir, nou ganny er, nou ganny nou lavwa, i ganny tande. E anmenmtan lavwa sa nou bann manm ki nou'n remarke, i pe pas live on TV, kot nou war pour dir zot ganny anpese pour zot delivre, pour zot koze. E sa i dezyenm protestasyon ki ganny fer kont SBC, kot protestater i marse ziska kot son biro isi Hermitage. Ou rapel, le 14 Zanvye 2016, parti lopozisyon Linyon Sanzman, ki ti konpri trwa parti lopozisyon, ti marse sorti kot parking Stad Popiler anvil pour vin ziska isi kot biro SBC. Zot ti pe eksprim zot konsern lo lenparsyalite SBC. STC pe al met restriksyon lo delwil tournesol apartir Lendi le 4 Avril apredmen. Sa i aplik pour lavant delwil an gro avek lotel, restoran e lezot biznes ki ofer servis manze e osi bann marsan ki vann an detay. Bann marsan pou kapab aste selman 5 karton 20 boutey 1 lit par semenn. Marsan pou bezwen montre en kopi zot license ler zot vin aste delwil. E bann endividi pou kapab aste delwil kot hypermarket. Sa i bann boutey 1 lit pour 23 roupi 75 sou, e sak konsomater pou kapab aste pa plis ki trwa boutey. STC i dir ki pe met sa bann restriksyon akoz konfli ant Larisi ek Ikrenn, de gran prodikter delwil toursol ek dible, ki zot prodiksyon pe ganny bokou afekte par lager. STC i fer remarke ki delwil toursol pe vin rar lo marse enternasyonal e son pri pe kontinyen ogmante. Minis responsab pour Lagrikiltir, Flavien Joubert, in zwenn ansanm avek reprezantan bann lasosyasyon fermye pour diskit sibvansyon ki gouvernman i peye pour elevaz zannimo. Sa i vin apre ki lakonpannyen prensipal ki prodwi manze zannimo in aret aksepte peyman baze lo sa sistenm sibvansyon. En kominike sorti Minister responsab pour Lagrikiltir i dir ki la aprezan fermye pou annan de opsyon peyman pour lemoman. Enn, fermye ki annan difikilte pour fer peyman zot menm pou bezwen anmenn en proforma ki Departman Lagrikiltir ava peye. E dezyenm, fermye ki kapab pey pri ki manze zannimo in arive lo zot menm, zot ava anvoy zot resi kot Departman Lagrikiltir e la zot ava ganny rann ladiferans. Sa kominike i dir ki sa desizyon i fer ki fermye ki fer elevaz zannimo ava kontinyen benefisye avek sa progranm sibvansyon e alors asir prodiksyon lavyann. In osi annan en propozisyon pour met en limit lo sibvansyon ki gouvernman i peye, sa pour asire ki gouvernman i kapab soutenir sa progranm. Nou ava rapel ki Minis Joubert ki ti dan Lasanble Nasyonal sa semenn, kot i ti pe koz zisteman lo sa size, e i ti fer resorti ki in annan en logmantasyon dan larzan ki gouvernman pe peye, e ki sa pe desot alokasyon bidze sibvansyon, sirtou pour manze zannimo pour sa lannen. Nou vwar en lot size aprezan. En group dimoun in zwenn ansanm ozordi pour netway rezyon Corgat Estate. Sa netwayaz i swiv vizit ki Prezidan Wavel Ramkalawan ti fer laba semenn pase apre ki gro lapli ti fer dega. Se Minister Gouvernman Lokal ki'n kordin sa lazournen netwayaz e in ganny sipor Minister Later e Lakaz, Departman Lanvironnman, volonter ek enn de zabitan zot menm. Lespri volontarya ti aparan Corgat Estate dan distrik Mont Fleuri bomaten pour en lazournen netwayaz. Gran kouto, rat, masin koup zerb, masin koup dibwa, tousala ti an mars pour fer sa travay kolektif. De santenn dimoun sorti dan plizyer distrik atraver pei, menm DA Baie Ste Anne Praslin, ti'n reponn lapel pour netway dan sa zanmirant anba Tamarin ki baliz ek larivyer e osi simityer. E bann dimoun, enkli bann prizonnyen, ti'n diviz dan diferan group, sakenn ti pran en bor pour netwaye e sak group ti annan son ler. Ti osi annan zofisye lapolis la, serten arme, pandan ki netwayaz ti pe deroule. La isi nou dan Upper Corgat Estate, nou group depi dan 2 erdtan zot la, e ou deza vwar diferans ant avan e la aprezan. Ki kantite e ki bann kalite salte zot in retire dan sa landrwa? Zis la, tou bann keksoz lakaz, bann zafer tol, bann sez, bann boutey plastik, matla, tou keksoz. E bokou fey osi, bann keksoz, bann salte natirel. Me selman i annan plis salte ki pa natirel. Enkrwayab lakantite salte. Resaman, plizyer lakaz dan sa rezyon ti inonde ler gro lapli ti tonbe e larivyer ti deborde akoz salte ti'n akimile. Sa lensidan in ede pour dekouver lanpler problenm salte dan sa landrwa. Sa landrwa ti pe ganny servi konman en sit pour zet salte, menm si i annan bin ki pa tro lwen, enn anler e lot pli ba. Mon en pe soke akoz mon pe gete kantite salte ki nou'n war la, e sa kantite letan ki salte in ganny akimile. E pour mwan, fransman, i montre mwan pour dir dimoun pa konsyan. Nou pa konsyan nou lanvironnman. E mon krwar i annan en kalite pratik nou pou bezwen arete akoz nou pa ekspekte pour dir nou, nou pou fer salte, apre dimoun pou vin netwaye. It's high time ki nou konmans responsab nou aksyon. Savedir nou, nou prodwi nou salte, nou, nou bezwen fer sir ki nou salte pa al dan lanvironnman, i al dan landrwa kot i devret arive. Dan midi en kar, bann pli gro travay netwayaz ti'n fini, e ti tour masin pour grat sa bann salte ki ti'n ganny met okler e met zot dan pick-up ki pou apre al ganny zet lo landfill. Sa landrwa ti'n klersi, en lespas kot pou annan konstriksyon proze devlopman lakaz e landrwa pour manrmay Corgat Estate zwe. En proze redevlopman ki en kontinite sa ki ti'n deza konmanse, e sa landrwa kot nou pe netwaye la, i pou landrwa kot pou annan de ou, annefe trwa blok apartman ki pou kontinyen sa proze, e en pti pe par deryer nou, sa bann rezidan ki par deryer nou pou bouz dan sa blok, en fason ki evantyelman la deryer i a vin landrwa kot i a vin en playground pour manrmay, pour manrmay detant, pour zot zwe, pour zot annan pti laplenn foutbol dan plan long term. Me dan short term, nou pe kree en pti lespas anba isi, kot anba, parey nou dir, anba pye tamaren, pour nou ouver sa pti lespas dan sa letan enterim, avan ki nou kapab fer laspe final, en fason manrmay i a kapab vin zwe, zot a vin detant zot, a pous tou bann aktivite negativ ki la dan sa zone, epi proze lakaz i kapab demare. I domaz, la mon pe netwaye, annan tou kalite keksoz, depi Pampers, tou zafer i la ater, e bin i annan la dispozisyon. So, i en keksoz ki nou pou bezwen dir tou zabitan dan tou housing estate, enkli isi, la ki nou netwaye, silvouple pa vin zet ankor nanryen la, akoz i annan bann bin ki'n met a dispozisyon, nou pou fer mannyer letan nou devlop nou bann proze, nou fer sir ki ava annan bin, bann pti bin site en pe partou kote. Manm Lasanble Nasyonal pour Mont Fleuri, Michel Roucou, ti osi partisip dan sa lazournen netwayaz e in byen akeyir led ki son distrik in gannyen. E in osi annan en mesaz pour bann zabitan. Vreman apresye ki zot in vini pour vin donn en koudmen, akoz sa landrwa definitivman i en landrwa ki'n ganny dezinyen pour kontinyen avek redevlopman lakaz. Me selman i ti pe ganny servi pour bann aktivite ilegal ki nou, lo kote distrik, nou pa ankouraze. Me selman la aprezan ki nou pe bouz devan lo kote dan sa transformasyon, pour nou kapab donn bann zabitan Corgat Estate en nouvo souf. Nou distrik i apel pour nou, nou kominote i apel pour nou. Si nou, nou pa fer, nou pa kapab ekspekte lezot dimoun pour vin fer. Nou bezwen take ownership nou distrik. Annefe, parey lanons ki ti'n deza fer oparavan, se ki nou, nou bezwen anpese ki annan bann aktivite ki pou afekte nou kominote. Nou pa kapab zis asiz dan kwen konplent, me selman ler nou annan lezot dimoun ki vin ed nou, personn pa vin devan pour nou kapab donn en koudmen, pour nou kapab sanz nou distrik. Pandan ki tousala pe deroule, en zabitan i obzerve avek bokou lakontantman. Mont Fleuri, mon war en bon travay ki zot pe fer, akoz i ava tir en pe drog dan sa Corgat Estate, akoz nou pe ganny afekte kantite ek sa bann problenm. En ler ou pa dormi, bann dimoun i fer tapaz. Mon krwar i a benefisye kantite nou, bann zabitan ki pe reste dan sa landrwa. Apre ozordi, Lazans pour Zesyon Salte, LWMA, pou annan bokou travay pour al fer an term edikasyon pour bann dimoun, pa selman dan Corgat Estate, me popilasyon an zeneral, lo fason pour pli byen zet zot salte. En zonm 33 an sorti rezyon lavil in ganny anmennen devan Lakour Siprenm yer apremidi pour de ka labi seksyel lo en zanfan anba laz. Ziz in rimann li 14 zour prizon Montagne Posée, i pou repas ankour le 14 Avril. Lapolis in vwar lekor sa dezyenm dimoun ki ti'n raporte manke Merkredi Praslin. Sa i en Alman 68 an ki ti'n perdi lo trail dan zanmirant Anse Georgette, Grand Anse. Son koleg, en lot Alman ki ti avek li, bann dimoun ki ti enplike dan loperasyon resers ti kapab sekour li depi Merkredi menm. Serzan Jolinho Norris i koz lo sa loperasyon resers. Merkredi apremidi, lapolis ti ganny en rapor konmkwa i annan de etranze ki ti'n ganny raporte perdi lo en trail dan zanmirant Anse Georgette. E swivan sa, lapolis ti mont en loperasyon resers. E en pti pe tar lo apremidi, zabitan Mont Plaisir ki ti antann en kriye pour led sekour, deswit zot ti enform lapolis e zot ti mont anler lo trail Mont Plaisir. E an arivan laba, zot ti kapab vwar en msye aze 61 an ki ti an detres. E ler sa msye in ganny rescue, in ganny handover avek lapolis. Pli tar pandan lannwit, in konfirmen avek zot bann travayer kot lotel ki i annan en lot son koleg aze 68 an, toulede i Alman, i osi i manke. E from there on, lapolis in kontinyen mont loperasyon e nou'n ganny lasistans avek bann lezot zofisye sorti Mahé, nou lasistans drone. E swivan loperasyon ki'n konmanse depi Merkredi e Zedi bomaten, loperasyon entansif lo kote lakot e menm lo bann trail. nou ganny asiste avek sivilyen. E la, dan loperasyon ki nou'n fer depi bomaten, loperasyon konmanse, e lo ta apremidi ki nou'n kapab dekouver serten lobze avek drone ki nou'n konfirmen i pour sa msye ki ti'n ganny raporte manke, e pli tar letan bann zofisye in mont dan trail, zot in kapab konfirmen dan ta lapay kot zot in vwar sa msye in mor. E nou kontinyen bilten avek en lot size lapolis. En garson 19 an in ganny tape ozordi apremidi par en Picanto vye model kouler nwanr. Sa ti arive Barbarons Estate dan zanmirant stasyon delo PUC, an desandan avan ariv kot depo bis SPTC. Sa aksidan kot sa Picanto pa'n arete pour get son viktim ti ariv ver 1h20 apremidi. Sa garson ti pe konplent douler dan son likou, lebra, ledo ek lazanm e in resevwar tretman lopital Sesel apre ganny large e lapolis pe demann nenport dimoun ki annan lenformasyon lo sa Picanto nwanr pour kontakte son sant komann oubyen stasyon lapolis Anse Boileau. Bann enstrikter dan lapolis i swiv formasyon lo meyer fason pour kominik avek sivilyen e meyer fason pour fer en arestasyon parmi lezot performans. Sa bann enstrikter ki'n swiv sa formasyon 4 zour pour apre al donn formasyon bann lezot zofisye ki dan zot seksyon. Depite Komisyoner Lapolis, Ron Bonlam, i donn bann meyer teknik lo lafason pour atrap en dimoun ler in ganny arete par zofisye lapolis. Sa sitiasyon i enn parmi plizyer legzersis ki sa 10 zofisye sorti dan diferan seksyon dan Departman Lapolis in fer dan 4 zour. Depite Komisyoner Bonlam in dir zot in vwar ki i annan en mank standar dan bann loperasyon ki ganny fer. Sa course ki la nou pe fer use of force pour bann instructors. Use of force i en keksoz ki toultan in egziste dan lapolis Sesel, me selman nou pa'n zanmen annan en standar lokal. Ou annan dimoun ki ganny train ek Franse, annan ek Angle, annan ek Sinwan, annan ek Irish. Me ansanm nou pa'n zanmen annan sa standar ki nou kapab dir demen nou kapab al ankour pour nou kapab zistifye nou bann aksyon, akoz i pa'n ganny ekri somewhere. So mwan, konman en dimoun ki'n kalifye konman enstrikter depi Langleter, dan militer e dan lapolis, mon'n kree sa standar egzakteman parey ki servi Langleter, lokaliz li en pti pe, e la nou pe montre bann enstrikter ki zot pou al demen al enstri sa bann keksoz avek bann zofisye. Size prensipal i kominikasyon e ki mannyer pour mannye konfli. Lo kote kominikasyon, se plito koman pour kominik avek manm piblik pour li aksepte sa ki zofisye pe demann li pour fer, dan plas al direk lo lafors. Lot size i konfli, konportman agresiv letan ki zofisye i lo teren, e la zot bezwen rod fason pour kalme sitiasyon, pour evite annan gran diskisyon e menm servi lafors. Zot in osi aprann koman pour pli byen servi baton, minot e koman pour servi lanmen pour defann ou lekor, koleg e en lot viktim. Bann dimoun ki korpore, i bann dimoun ki zot in dakor, zot in fer keksoz, nou pe al avek zot pour fer bann prosedir. I annan menm ki kanmenm i krwar i pa'n fer keksoz, me nou, nou ganny lenformasyon ki ou'n fer. Alors, ou bezwen vin ek nou. Laba, dan kordgard, ki ou a dir nou ou pa'n fer. Pa la lo semen ou vin lager ek gard. Akoz ler ou pe lager ek gard, ou pe vin agresiv ek gard, ki gard i bezwen servi bann lafors. Nou, nou pa swete ki dimoun i servi lafors. Ler en gard pe deal ek en manm piblik, i bezwen fer bann keksoz ki nou aprann dan kominikasyon, dan conflict management. Si sa dimoun pa konpran, e i pe vin agresiv, nou bezwen servi lafors fizik. Me nou pe montre gard ki nou bezwen servi ase lafors pour kontrol en dimoun, me si nou servi plis ki nou bezwen, i pou vin en assault lo sa dimoun. Pa les nou ariv lo sa staz servi lafors. Ler nou dir ou, nou pe met ou en minot pour nou anmenn ou dan transpor, met ou minot normal, antre dan transpor, ler ou ariv anba, ou a dir. Si nou pe vin aret ou, en lager, lot, ki gard i dir ou aret lager, aret lager, akoz ou gard pou servi lafors, akoz lafors i konmans avek verbal. Nou dir ou, leve lo en ban, i en lafors nou pe servi. Si nou redi ou, oubyen nou pous ou, si nou tap ou, oubyen nou, pa konnen mwan, nou servi en zarm lo ou, nou servi en baton, en minot, en fizi, en bal kaoutsou, lot, lot. I bann keksoz ki nou pe servi akoz sa manm piblik pa pe korpore. Msye Bonhomme i dir si en dimoun i arme letan ki zot ariv dan landrwa kot sa lensidan in arive, zot servi bokou lentelizans. Nou pran kontinyasyon bilten aprezan. Serten dimoun lo La Digue in eksprim mekontantman vizavi nouvo polisi ki pe limit lakantite transpor lo sa zil. Sete pli boner sa mwan ki Lazans Transpor lo Later ti anonse ki polisi transpor lo later ki'n ganny revize lo La Digue avek bi protez lanvironnman. Sa nouvo polisi pou ede redwir lakantite transpor lo La Digue ki annan en lenpak negativ lo lanvironnman. Sa polisi i enkli bann gidans lo demann pour laplikasyon bann nouvo transpor. Apre en survey ki'n fer lo La Digue, i annan apepre 5000 bisiklet, wit operater taksi e 46 club car. Apre ki bann polisi pour transpor in ganny revize, nou ti ganny reaksyon bann zabitan lo la. Pour permi lo La Digue, totalman desizyon pa bon. Anfen, mwan, mon fer preski tou travay ki pou fer avek bann konstriksyon, pou fer avek bann cargo, STC, whatever. Tousala mon fer, yes. Eski i annan ase demann pour sa bann pickup? Bokou demann i annan, yes. Nou'n evolye, en kliyan pe rod en pli bon servis, en pli bon fasilite. E bisiklet elektrik i en mwayen ki donn zot en fason pli vit pour war nou zil. Zot pare pour peye pour sa servis e nou, nou pare pour donn zot sa servis. So, mwan, personnelman, mon krwar i en bon keksoz. Nou pa devret ganny limite avek lakantite ki nou annan. Apre osi, ki groser batri ki nou pe servi. Akoz La Digue, nou annan bann landrwa ki annan montanny, parey pour al kote Grand Anse. E si batri tro feb, sa kliyan pa pou kapab monte an montanny. So, ankor nou pou donn en servis ki napa valer pour larzan. Zot ti merit refer avek Digwa oubyen avek bann dimoun ki deza annan sa bisiklet, oubyen avek bann rental avan zot pran en desizyon. En mesaz i kler ki zot pe dir nou tir net. An zeneral, nou ti a swete ki gouvernman i pran en revi, vin konsilte avek nou, donn nou en meeting. Bann la in fer en desizyon pour zot menm. In pran senk zenn ki ti pe fer travay, zot in met en kote. Mon bezwen dir koumsa, zot in pran 12 license, dapre konpran, ki'n donn sa 12 buggy ki deza lo zil, e ki zot afilye ek en guest house, ek lotel, e pour fer bann la vin pli gro ankor, ganny plis. Savedir sa ki napa pou reste napa, sa ki annan a kontinyen ganny plis, vin pli ris. Nou menm, nou bann zenn ki la ater, ki ti merit ganny sa fasilite pour ganny en travay, pour ganny en keksoz pour zot lekor. Me selman, mon ti a kontan konmsi zot get dan sa case pli profon pour kapab vwar, akoz taksi buggy, taksi li menm, i demann en 5 an leksperyans license, oubyen ou bezwen fer en legzamen apre sa 5 an ki ou annan license dan taksi. Me letan ou gete tou sa bann dimoun ki operate buggy la, ki annan guest house, ki fek fer license yer, ki annan kekfwa 1 an, 1 an edmi license buggy, license dry, zot menm zot ki pou ganny license taksi, ki ou bezwen 5 an, ki polisi i dir fodre ou annan 5 an pour gannyen. Mwan, pour mwan, si bann, konmsi dimoun konsernen pour donn sa 12 club car, mwan, pli vomye i donn senk marmay ki napa en travay, en lanplwa, i donn zot senk club car pour zot kapab ganny en lipye, pour mwan i lozik. Mon pa an faver, se le problenm se ki sa bann club car ti vin isi pour zot servi zot prop servis lotel. Be prezan, nou pou war zot lasose pe vin compete avek nou, ki ler pou annan petet i ava annan en sans, be ler pou napa, zot pou annan en backup, pou anmenn, zot deza annan lasanm ki pou soutenir zot, be nou ki nou pou depan zis lo taksi, nou pou annan nou dan en problenm pour pey nou loan, ou konpran? Avek konsiltasyon, zot a kapab ganny nou pwennvi, apre zot a kapab met en polisi an mars. De trwa keksoz ki mon pa totalman dakor avek sa polisi. Enn, se premyerman ki bann club car owners, nou napa drwa sanz nou buggy. Savedir nou bezwen pyeste li. E ki nou kontinyen pyeste en keksoz, apre serten letan, nou quality service pou pa bon. So, mwan, vomye ou ti dir mwan tire oubyen les nou sanze. Minister Transpor ansanm avek Lotorite Sekirite Maritim e Lorganizasyon Maritim Enternasyonal, IMO, in fer en latelye sa semenn dan kad zefor pour ranforsi sekirite maritim dan rezyon Losean Endyen e lakot Les Lafrik. Pandan sa 5 zour, zot in diskit lo plizyer size, parey ranforsi kapasite bann lotorite konsernen dan domenn sekirite maritim e osi revwar kad legal e bann konvansyon IMO pour faz final proze Linyon Eropeen lo sekirite por e sovtaz dan navigasyon dan larezyon. Sa latelye in anmenn ansanm bann diferan partner lokal parey Gard Lakot, divizyon ki zer bann risk dezas DRMD e Lotorite Por parmi lezot, e osi konsiltan sorti kot IMO. Sesel i en pei ki enport bokou marsandiz e osi bokou bato i lapes dan nou lanmer. Pour sa arive san gran problenm, i neseser ki i annan sekirite lo nou lanmer. Sa in zisteman pwen fokal en latelye ki'n fer sa semenn kot lotel DoubleTree Allamanda, Anse Forbach. La, kot reprezantan Minister Transpor, Lotorite Sekirite Maritim, SMSA, e Lorganizasyon Maritim Enternasyonal, IMO, in diskit bann lalwa nasyonal an liny avek bann konvansyon enternasyonal. Mourad Gorbel, fasilitater sa latelye, ti enn parmi sa kat eksper IMO. I dir ki lobzektif sa latelye se pour ogmant sekirite maritim dan rezyon Losean Endyen e osi pour evalye bann pei manm lo ki mannyer zot pe servi bann standar IMO dan sa domenn. As you know, there is some new emerging threats and security is a must to develop the economy of member states. There is new emerging threats such as cybersecurity, such as drones, and in the past we haven't those threats. And in order to be in line with the strategy that was developed by the African Union, the 2050 strategy, the main objective is to enhance the safety and the security of the region. Sef Egzekitif SMSA, Kaptenn Joachim Valmont, i dir ki i enportan ki Sesel i kontinyen travay lo son bann lalwa pour met li azour avek bann konvansyon enternasyonal. Sa ki nou pe fer la, plizoumwen, i lo legal review. Legal review, savedir nou bann lezislasyon ki nou annan, ki gouvern, si ou le, port state control, ki gouvern, parey nou pou tous en pe lo bann konvansyon, bann IMO convention ki Sesel, obviously, nou'n accede to. I annan menm ki nou pa ankor kapab domesticate, me selman nou'n accede to most sa bann IMO convention. E sa workshop pou donn bann partisipan en sans pour zot devlop zot konesans lo bann lezislasyon ki nou bezwen revwar. Nou, wi, nou'n accede to the convention, me prezan nou bezwen travay lo bann regilasyon. Savedir ou domesticate sa konvansyon e ou sorti avek bann regilasyon pour gouvern ki mannyer ou pou fer port state control, ensidswit. Sa proze Linyon Eropeen lo sekirite por e sovtaz dan navigasyon dan Losean Endyen ti ganny inisye isi Sesel an 2020 e sipoze ganny enplimante pandan 4 an. Sak lannen, le 2 Avril, lemonn i zwenn ansanm pour komemor Lazournen Otizm pour sansibiliz piblik lo sa troub, en troub ki anmenn difikilte kominikasyon sosyal e i donn bann karakteristik refermen e repetitif. Sa lannen, tenm pour sa lannen i en ledikasyon de kalite pour tou, en size ki sa lasosyasyon isi Sesel i annan a ker. Lenportans ledikasyon pour bann dimoun otis i vreman enportan pour ki zot realiz zot potansyel e arive zwenn zot lobzektif a long term, vedir vin endepandan e ganny en travay. Pandemi COVID-19 in annan en lenpak lo nou lavi, sirtou lo lavi bann dimoun otizm, ki'n fer ki zot bann routin in ganny modifye, sa in anmenn bokou difikilte e detres pour zot. Sa lazournen i vreman enportan pour sansibiliz dimoun e pas mesaz lo sa sitiasyon otizm. Pandan mwan Avril, Lasosyasyon Otizm Sesel pe organiz plizyer aktivite ki pou konmans avek en lakours le 9 Avril. Apre 3 an travay, Komite Lasosyasyon Lanmizik Sesel, CMAS, in remet zot travay avek Konsey Nasyonal pour Lar. Sa ti dan en rankont resaman kot Teat Nasyonal Mont Fleuri. Sa lasosyasyon ti sipoze elekte en nouvo komite pandan sa rankont, me i pa ti posib akoz ti napa ase manm prezan pour fer eleksyon. Chairman CMAS, Georges Payet, i remet en hard drive avek tou dokiman sa lasosyasyon lo la, avek Direkter Devlopman Lar kot Konsey Nasyonal pour Lar, Denise Victor. Sa i en lendikasyon ki manda sa komite ki ti pe diriz CMAS pandan sa dernyen 3 an in terminen. Dapre son konstitisyon, bann manm CMAS i sipoze elekte en nouvo komite, me vi ki ti napa ase manm prezan, sa pa'n posib. CMAS i annan en santenn manm e normalman, i bezwen omwen en trantenn prezan pour fer en eleksyon. Me la ki eleksyon pa'n kapab fer, ki arive aprezan? Tou keksoz nou'n hand over avek NAC. NAC, zot pou form en working committee. Ziska ler zot kapab organiz nouvo eleksyon. Savedir la nou napa nanryen pour fer ek CMAS pour le moman la. Ziska ler lot meeting i ganny fer, ki zot kriy nou pour reponn okenn zot kestyon ki zot ti a kontan nou reponn pandan letan ki nou ti operasyonnel. Pandan sa 3 an manda ki zot in travay, ki mannyer zot in vwar partisipasyon lezot artis? Eski zot in satisfe? Nou konnen, wi, ti annan COVID, me eski zot in satisfe avek partisipasyon? Nou vreman, nou satisfe akoz lespri se ki nou ti pou sey rode ki mannyer keksoz i kapab amelyore pour artis. Alor nou osi nou ti'n vin donn en koudmen e partisipasyon artis ti varye e dan diferan eleman, diferan problenm, en kantite, akoz i annan bokou pour fer pour donn en striktir solid e responsab, kapab dir, en sense of security, si ou pe fer sa konman en fason pour viv. Msye Knowles i dir ki vizyon sa komite ki'n fek termin son manda, sete pour fer bann artis ganny rekonnet parey nenport ki lezot travayer, e i swete ki nouvo komite ava kontinyen sa travay. Bann artis i en workforce dan pei, i en lafors travayer, ok? Nou parey bann boug ki dir nou pe al ler, konmsi lontan ou tann bann la dir ou zot nou pe al zwe, nou pa pe al zwe nou. Artis pa al zwe, li artis i al travay, ok? Pe al prodwi lanmizik pour viziter ki vin isi. E nou anmenn en gran kontribisyon dan lekonomi Sesel ki pa ganny rekonnet. Mon ti a kontan gouvernman e otelyer rekonnet. Lo son kote, Msye SA4, ki ti parmi sa de trwa artis ki ti la dan sa rankont, ti ankouraz lezot artis pour pa reste alekar. Mon krwar nou tou nou dan menm bato, e nou tou nou preski menm bi. Nou annan bann constraint ki nou pa kontan, se pa kwa, se pa kwa, se pa kwa. Nou bezwen fight for a better solution. E si nou pa vini, nou pa pou arive. E mwan, mon ankouraz bann artis, ler nou rasanble, parey en sanson pour mwan menm i dir, ler nou rasanble ansanm, vin akonn plis e nou a fer pli byen. Sa rankont ti fer 10 er bomaten Vandredi, e dapre bann manm sa komite, en let ti'n sorti pour kominik sa rankont zeneral anyel pour elekte nouvo komite CMAS. Ki mon pou termin bilten pour sa Sanmdi swar. Mersi pour ki'n swiv, e pour la, mon a dir ou orevwar e pas en bon kontinyasyon lasware.